اعلموا أن يومكم هذا يوم عيد الأضحى ويوم الأكبر ويوم السرور ويوم المغفور يوم أحل الله لكم فيه الطعام وحرم عليكم الصيام إذا شهد الخطيب على المنبر أرشدوا أثابكم الله واسمعوا أجابكم الله وأطيعوا رحمكم الله. اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم قوم الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وانصرنا على كلمة الدين رب حبب لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahilladzi anzala al-'idda min akbari sya'airil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ilahu ibda Ibrahim khalila wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in kama sallaita wa sallamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa sallama tasliman katsiran. Amma ba'd. Faya ibadallah usikum wa nafsi bittaqullahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul 'azim. Hadirin jamaah salat Idul Adha rahimakumullah. Pada kesempatan yang mulia ini, melalui mimbar khutbah ini saya berwasiat, saya mengajak kepada pribadi saya sendiri khususnya dan umumnya kepada panjenengan semua, marilah kita senantiasa meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti yang sebenar-benarnya takwa, yakni dengan melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangan-larangannya. Juga takwa dalam arti taat serta patuh terhadap semua ketentuan-ketentuan yang telah diisyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ajaran Islam. Dengan begitu mudah-mudahan kita semua bisa mendapatkan
kebahagiaan hidup di dunia dan kebahagiaan hidup di akhirat kelak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin jamaah salat Idul Adha rahimakumullah. Di hari raya Idul Adha ini umat Islam mengagungkan Allah dengan bertakbir Allahu Akbar, mengesahkan Allah dengan kalimat tauhid la ilaha illallah dan memujinya dengan bertahmid walillahil hamd. Kalimat-kalimat suci dan mulia ini terdengar hampir di segala tempat dan dari segala penjuru. Di hari raya Idul Adha ini kita mengenang kembali kisah keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Kisah keluarga beliau adalah kisah teladan bagi setiap keluarga muslim dalam menjalani problematika rumah tangga. Serentetan ujian yang bergulir tiada henti dalam kehidupan keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam tidak menjadikan bahtera rumah tangga beliau goncang, bahkan sebaliknya semakin bertambah kuat. Kita semua mengetahui bahwa sekian tahun lamanya keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam menanti sang buah hati sebagai penerus perjuangannya. Namun setelah sang buah hati itu hadir dan merekah dalam hatinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji keimanan beliau dengan sang buah hatinya itu. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah As-Saffat, "Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur ma'adha tara." Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, maka tatkala anak itu sampai pada umur sanggup berusaha bersama-sama Ibrahim berkata, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur ma'adha tara. Hai anakku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahwa aku menyembelih. Maka fikirkanlah apa pendapatmu. Kemudian Nabi Ismail alaihissalam menjawab, ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai bapakku, kerjakanlah apa yang diperintahkan kepadamu. Insyaallah engkau akan mendapatiku termasuk orang-orang yang sabar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin jamaah salat Idul Adha rahimakumullah. Ayat ini sangat jelas melukiskan kepada kita tentang keharmonisan hubungan orang tua dan anak dalam keluarga yang bahagia. Seorang ayah sekalipun telah yakin bahwa itu adalah perintah dari Tuhannya, tetapi ia masih mendengarkan suara anaknya, masih mau mendengarkan suara anaknya. Bahkan ia memohon anaknya untuk menyampaikan pendapatnya. Baru sesudah ada kesepakatan, seorang ayah melakukannya dengan penuh hati-hati. Demikianlah seharusnya kita dalam hidup bersama harus saling mendengarkan dan menghormati pendapat orang lain. Jangan melihat orang yang lebih rendah daripada kita atau yang lebih muda daripada kita, terus kita kurang memperhatikannya. Karena unzur ma qala wa la tanzur man qala. Lihatlah apa yang disampaikan, jangan melihat siapa yang menyampaikan. Pandanglah orang itu dengan pandangan mata kasih, yaitu apabila kita memandang orang yang lebih muda daripada kita, maka pandanglah bahwa dia dosanya lebih sedikit daripada kita. Demikian pula ketika kita memandang orang yang lebih tua daripada kita, maka pandanglah bahwa beliau pahalanya lebih besar daripada kita.
Dengan demikian, insya Allah akan menjadi hal yang positif bagi kita. Insya Allah kita akan lebih bisa menghargai dan menghormati orang lain. Hadirin jamaah sholat Idul Adha rahimahullah. Tatkala keduanya siap hendak melaksanakan perintah penyembelihan, iblis datang menggoda kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, juga kepada istrinya Siti Hajar dan Nabi Ismail alaihissalam. Ketiganya satu persatu dibujuk agar mau membatalkan niat Nabi Ibrahim alaihissalam. Akan tetapi semuanya tetap tegar, tidak tergoyahkan. Nabi Ibrahim alaihissalam semakin memantapkan hatinya. Demikian pula Nabi Ismail alaihissalam telah pasrah dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Falamma aslama wa tallahu lil-jabin." Maka tatkala keduanya telah berserah diri dan Ibrahim membalikkan anaknya atas pelipisnya sehingga terbuktilah kesabaran keduanya. Wa nadainahu wa ya Ibrahim, dan kami panggil dia, "Hei Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin." Sesungguhnya engkau telah membenarkan mimpi itu. Inna kadzalika najzil muhsinin. Sesungguhnya demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Inna hadza lahuwal fawzul 'azim. Sesungguhnya ini benar-benar suatu ujian yang nyata. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hadirin jamaah salat Idul Adha rahimahullah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan kabar gembira, menyuruh Nabi Ibrahim alaihissalam menghentikan pengorbanan anaknya, dan Allah Subhanahu wa taala berkenan menggantinya dengan seekor domba yang besar dari surga. Wa fadainahu bidzibhin 'adzim, dan kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan yang besar. Wa tarakna 'alaihi fil akhirin, dan kami abadikan untuk Ibrahim itu ujian yang baik di kalangan orang-orang yang datang kemudian. Salamun ala Ibrahim, yaitu kesejahteraan dilimpahkan atas Ibrahim. Hadirin jamaah salat Idul Adha rahimahullah. Peristiwa yang dialami oleh keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam, juga ketabahan istrinya Siti Hajar dan Nabi Ismail alaihissalam, ini memberikan contoh kepada kita. Oleh karena itu, marilah kehidupan keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam ini kita jadikan suri tauladan dalam kehidupan kita sehari-hari, karena mereka terbukti lebih mendahulukan kepentingan agama daripada menuruti kejujuran syaitan dan tenggelam dalam luapan hawa nafsu. Keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam telah diakui kebaikannya oleh Allah Subhanahu wa taala dan memperoleh keselamatan serta sukses dalam hidupnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nisa, "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wa tabi'a millata Ibrahim hanifa wattakhadallahu Ibrahim khalila." Dan siapakah yang lebih baik agamanya daripada orang yang ikhlas menyerahkan dirinya kepada Allah sedang dia pun mengerjakan kebaikan. Wattaba'a millata Ibrahim hanifa, dan dia mengikuti agama Ibrahim yang lurus. Wattakhadallahu Ibrahim khalila, dan Allah mengambil Ibrahim menjadi kesayangannya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hadirin jamaah salat Idul Adha rahimahullah. Demikian sedikit di antara dari hikmah kisah keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Akhirnya marilah dalam suasana yang mulia ini, dalam suasana yang berbahagia ini, marilah kita sama-sama berusaha dan berdoa, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita, keluarga kita dan anak-anak turun kita menjadi orang-orang yang senantiasa istiqomah dalam melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangan-larangannya. Begitu juga semoga Allah Subhanahu wa taala
menerima segala amal baik kita dan mengampuni segala kesalahan-kesalahan kita. Allahumma amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samii'ul 'aliim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillah alladzi ja'ala al-'ibada bil faragh was-suhur wa dha'afa lil-muttaqina jazila al-ujur. Fa subhana man harrama sawmahu wa awjaba fitrahu wa haddara fihi min al-ghurur. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala fa huwa haqqun mahmudun wa ajalun mashkur. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يشرح الله لنا بها الصدور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي أقام على الإسلام بعد الدستور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم فأكثروا من الصلاة على النبي الكريم. وقال تعالى في كتابه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداءنا أعداء الدين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين وأعلي كلماتك إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يقول بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah